Sí, sí. Y aquí, la del medio. No está puesto. Sí, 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 está todo, está todo. Ah, está en el dos. Va a empezar el segundo set. Eso es. Sí, pero Ahora volver a ver. Ah, no, están en el segundo set ya. Líneas. bien, hazlo bien, ¿eh? Te va a hacer vídeo de referencia a ver cómo queda, ¿eh? Va, va quedando bien. Me cago en mal. ¿El qué? Eso. ¿Qué pusiste al revés? Tienes que atender muy bien. ¿Cómo al revés? Sí, porque ya acabó el partido, ya acabó. No, están en ahí. Que ya acabó, Marisol. Estabas poniendo el marcador al revés. Fíjate. Es eso, lo que digo, no sé. Dos, perfecto. Gana las de azul, las de Helios. Y ahora aquí, 11-7. No. Thank 11, 4. 9, 11. ¿Qué haces? Ah, que son los dos iguales. Y 13, Ese es el resultado final. Espera, igual. ¿O ya lo pusiste? Era el segundo ese. El 8, el segundo. Ah, sí, vale. O sea, 8, 11, otra vez. Otra vez, vale. Eso es. Arriba, pasas al tercer set. Y ahí ahora, 0, 2. Vale, vale. Estoy diciendo que se acabó la partida, Mario. Luego, ¿quién echas? ¿El siguiente qué es? Un segundín. Mazo. Aceptar. No. Jolines, pues al revés. Mazo. Aceptar. Y Claudia Pérez. Vale. Ay, vamos a ver. Atalaya y Avilés. Sí, como si Atalaya y San Francisco, pero ¿Avilés dónde lo quieres? En medio. Ah, en medio. Sí, lo vi, lo vi. No, pero yo ahora con los nombres y ya cómo se llevan. cambia el marcador porque no lo cambia o el 0-4 sigue con el 4. ¿Eh? No, no hicieron nada, no. No, ya ganaron cinco partidos. No lo van a cambiar. Ah, vale. No, no. Hostia, Juanjo, cago en diole, tío. ¿Y por qué no me llaman? Pero vamos a ver, Juanjo, me cago en el once, tío. meto en la ruleta. Espera.